Kơ ti Liên Hợp Quốc drei, kơ ti truh drei pô. Kâo lŏ plăk wĭt kluôn snei. Kơ yua dah lĕ jing ñu gưl mlam 11 hlâo lĕ, tơ thŭn hlăk lĕ, anŭn lĕ jing ñu tui si hmư̆ tơlơi mrâo mrang mơ̆ng ƀuôn sang lač ñu hưn bơnai lĕ ñu lač wăt djŏ ling khan ih phung kơnuk kơna Yuan klin ôh ngă. Wăt phung ƀuôn sang ñu dru duah phung drei, anŭn ñu mâo mă nŭm si ngă, mơ̆ hĕ tơlơi anŭn ih tŭ si ngă ih ƀuh tơlơi anŭn. Djŏ mơ̆ hĕ ai. Tơlơi dŏ arăng djăl mâo mă lĕ anŭn ƀuôn sang Yuan, kơ dah lĕ dơ̆ng mơ̆ng thŭn 75 lăng truh kơ anai. Kơnuk kơna Yuan ñu mtrŭt ƀuôn sang ñu dơ̆ng mơ̆ng Hà Nội dih lĕ anŭn lu. Ƀuôn sang ñu pô kăn thâo, kăn čang hriê dŏ lĕ mơ̆ Hà Nội drei ƀiădah ti ñu mgô̆, ti gơ̆ brei ti gơ̆ čĭ lăn ăt sĕ ti ñu ngă kơ la čar dap ngư mơ̆ ti gơ̆ nao truh kơ anŭn ñu dlăng lăn da ia mơak anŭn jing ƀuôn sang ñu lŏ đoh yu mơnuih lu jai, lu jai ba kơ drei lĕ anŭn lĕ. Jing jih jang anăk ƀuôn sang ñu, ñu mtô lĕ jing brei mâo tơlơi răng sai, jing brei mă bruă kơ kơnuk kơna ñu ai kơ yua dah jing anôk ti ñu nao dôk jing anôk tlĕ jing, jing mơ̆ djŏ anôk ti ñu pô ôh jing. Snăn mâo tơlơi truh sĕ mdih anai jing ƀuôn sang ñu jing ñu bi lar mă sa blư̆ đôč jing ƀuôn sang ti ñu sa ai ti ñu ngă kơ anăk ƀuôn sang drei. Ñu mâo mâo sa čô gŏ sang Yuan ñu mdăp drei ôh. Lĕ anŭn ñu, ti ñu dru kơnuk kơna ti ñu ai, lĕ anŭn jih jang ƀuôn sang Yuan ñu mâo phao ai. Ti ñu mâo phao sai ƀiădah ñu ka bi kơtloh đôč. Snăn lĕ jing ƀuôn sang drei mâo mâo anôk drei dăp ôh. Jing ƀuôn sang ñu hŏng kơnuk kơna ñu sa ai, dru ngă kơ drei ai hă anai jing. Jing ƀuôn sang ñu hŏng kơnuk kơna ñu jing sa anŭn, mâo mâo lŏ mdê ôh, jing ñu kơ prê bruă anai ñu thâo leh. Kơ dah bruă anai mơ̆ djŏ lĕ mrâo anai ôh, jing dơ̆ng mơ̆ng drei dôk hŏng ñu anôk kơ Yuan Cộng Hòa. Dơ̆ng mơ̆ng 54 dih lŏng truh kơ anai, kơ anŭn anai drei mâo tơlơi krŭ kơdơ̆ng mơ̆ng sui leh. Jing Yuan kơnuk kơna Yuan ñu hriăm kơ history drei, ñu thâo ênŭm leh yua dŏ drei čang. Ñu ƀuh leh, leh anŭn lăn anôk ñu nao bơ̆k mhiă leh ñu thâo mơ̆ anôk mơ̆ djŏ anôk ñu ôh. Snăn leh ră anai leh ñu ngă dŭm dưi yơh, ih đe drei pia. Dŭm dưi yơh leh anŭn ñu bi rai jih kơmrơ̆ng thŭng, drei đa lăn ia, drei đa bơ̆k hma, drei ñu mă, ñu tuh Yuan ñu, ñu ngă tui si ñu čang yơh. Snăn gơ̆ ƀuôn sang drei ră anai jing mơ̆ lŏ mâo tơlơi hơdip mơdao. Hlăm tơlơi hơdip mơdao ƀuôn sang drei sang ia drao Yuan mơ̆n anai. Sang hră Yuan mơ̆n anai. Sang phat kđi Yuan mơ̆n anai. Ih kơpul răng gang ƀuôn sang Yuan mơ̆n anai. Jing lĕ đơ djuai ana Đêga drei dôk hơdip ti la čar dap ngư ră anai anŭn mâo lŏ mâo tơlơi dưi sa mta ôh. Tơdah ih nao hưn kơ công an, công an kăn dru ih lĕ mơ̆. Jing phung kơnuk kơna sai. Jing ƀuôn sang drei mâo lŏ mâo tơlơi hơdip ôh, dah ih nao sang ia drao gŭn, ñu kăn drao lei. Snăn jing drei mâo lŏ mâo ôh, mâo lŏ mâo tơlơi dưi ôh. Anŭn sa mta drei dôk mâo tơlơi dưi jing anôk drei dôk kơnang jing kơ Aê Diê đôč. Tơdah drei djiê drei mâo tơlơi bi mtlaih. Jing tơlơi anăk ƀuôn sang drei tơlơi ƀăng, tơlơi hơdip anai jing mơ̆ng 2008 lŏng truh kơ ră anai hin jing tơlơi ƀăng đuaĭ anŭn jing drei mâo nanao kơ yua tơlơi arăng mâo lŏ dưi hơdip hŏng Yuan jing kơnuk kơna Yuan tơlơi kơnuk kơna Yuan tơjuă. Jing phung ti čar Thái Lan ră anai brơ̆ lu, brơ̆ lu, jing nao ƀăng đuaĭ kơ anŭn đa phung đuaĭ lĕ jing tơlơi Thái mâo brei jơh kơ anŭn anŭn jing kơ, jing čar arăng lĕ čar arăng êngiê arăng mâo čang ôh jing ƀuôn sang mơnuih mơ̆ng êngao mâo mâo ôh hrăm ar nao ƀăng kơdăp kơ anŭn anŭn jing kơnuk kơna Thái lĕ. Tơ anŭn lĕ jing mâo mơ̆ kơnuk kơna Thái ăl ƀiădah lĕ kơnuk kơna Thái jing kơnuk kơna leh mŭt hlăm êpul hơgŭm, jing ñu mă bruă tui si tơlơi phiăn. Ƀiădah čar Thái ñu ăt ñu dưi rông ba kơ phung ñu đuaĭ kơ anŭn ƀiădah lĕ mâo mâo dưi ôh pŏk ôh jing anôk pioh kơ mơnuih đuaĭ ƀăng tơ anŭn jing anôk prŏng jing. Jing tơ anŭn lĕ kơnuk kơna Thái ñu mâo mâo hơdră êlan anŭn ôh. Ƀiădah lĕ, tơ sĕ tơlơi, sĕ arăng mă tơlơi kơ nuôi, đa arăng mă tơlơi kơ kuñ ñu lĕ jing, arăng mă kuñ ñu lĕ anŭn jing, arăng lač ñu khủng bố. Ƀơi kuñ ñu đuaĭ êlâo leh tơ anŭn leh, leh 2018 anŭn ai ñu đuaĭ mơ̆ng Việt Nam nao kơ čar Thái Lan. Si ngă, kơnuk kơna Yuan lŏ tŭ yap ñu lĕ ngă bruă khủng bố ngă dŏ liên quan với dŏ ñu lač dŏ ngă lơ mlan 6 lơ 11 thŭn 2023. Jing tơlơi kơ kuñ anai lĕ, ñu jing kơnuk kơna Yuan ñu lač ih kuñ jing mơnuih bi rai, mơnuih bi rai, ñu lač phung pirat anai dih. Jing hơdră ñu blŭ anŭn, ñu blŭ sĕ hŏ blŭ hơđeh, sĕ hŏ drei ñu dlăng kơ djuai ana drei, mâo mâo thâo klông ƀăng ôh, ñu blŭ anŭn sĕ ñu blŭ bi mhuĭ, leh anŭn lĕ ñu blŭ bi mluk ñu pô mơh. Jing lĕ ñu thâo leh djuai ana drei dơ̆ng mơ̆ng đưm hăng truh anŭn drei čang kơ tơlơi êngiê. Êngiê kơ tơlơi hơdip drơi, mơ̆ hmâo arăng tŭ juă, êngiê drơi, si drơi čang anôk drơi, drơi nao ngă pưk hma, drơi djăp dŏ. Ƀiădah ñu laĭ Y Quynh jing mơnuih bi rai, laih anŭn ñu čang mă gơ̆, laih anŭn ñu kơčŭt kơ kơnuk kơna Thái, laih anŭn brơi kơnuk kơna Thái mă sa Y Quynh anŭn jing. Ƀơi Y Quynh lĕ gưl dŏ Việt Nam phŭn anŭn arăng mă lĕ mơ̆n, laih anŭn lĕ, ñu kơyua arăng mă anŭn ñu đuaĭ truh ti čar Thái Lan ñu ƀăng. Jing ñu nao hưn yam ta bruă kơnuk kơna Yuan ngă jhat kơ gŏ sang gơ̆. Snăn lĕ truh ñu čar Thái anŭn ñu lŏ blŭ hlăm đa hlăm YouTube hưn anai dih, jing ñu hưn tơlơi soh Yuan anŭn jing Yuan čang akăt hĕ tơlơi ñu blŭ laih anŭn hưn kơ arăng ană ƀôn sang drơi thâo kơ tơlơi kơnuk kơna ñu ngă anŭn ñu mă hơdră anŭn ñu blŭ kơ kơnuk kơna Thái laih anŭn čang kơ kơnuk kơna Thái mă krư̆ gơ̆. Ƀiădah tui si hăng Y Quynh anŭn jing gơ̆ ñu mơ̆ huĭ ôh. Sa lĕ ñu dŏ tơlơi arăng êmuh ñu, laih anŭn ya ană tơlơi ñu đuaĭ ñu, ñu dưi laih jing. Jing UN jing recognize ñu jing refugee. Laih jing tơ dŏ anŭn lĕ tơ mơ̆ huĭ ôh. Anai tal păn kơ Y Quynh lĕ ñu lĕ jing ñu lĕ jing mơnuih UN lĕ ñu. Mơ̆ djơ̆ lŏ mơnuih ti Việt Nam ôh. Jing lĕ phung UN ñu hmâo tơlơi quan tâm laih anŭn srăng blŭ kơ case ñu jing ya tơlơi ñu đuaĭ tơ anŭn, laih anŭn ya tơlơi truh kơ gŏ sang ñu, laih anŭn ñu hmâo hră mơar arăng bi msĭt jing ñu mơnuih arăng ñu đuaĭ kơyua arăng tơlơi arăng tŭ juă, arăng čang bi mdjiê gơ̆. Ya, tui si kâo thâo săng snei. Mơ̆ či si tơlơi lăm UN, phung ƀut rŏng gum phung UN. Tơdah mơnuih khủng bố, mơ̆ si ngă UN jum mơ̆. Si ngă ƀuh tơ anŭn. Tơlơi Y Quynh khủng bố, ƀơi ñu lĕ Việt Nam lĕ Y Quynh khủng bố, dah ya UN jum mơ̆ Y Quynh si ngă, tơ cấp tơ kơ tị nạn mơ̆ ñu si ngă ƀuh tơlơi anŭn. Jing lĕ Y Quynh đuaĭ lĕ êlâo kơ tơlơi ñu truh hră ñu kơ kơƀut čar gum lĕ UN jing ñu member ti United Nations. Jing Y Quynh đuaĭ kơ anŭn lĕ, jing êlâo kơ anŭn lĕ, jing tơ ñu lŏ ngă hră dŏ ngă dŏ ñu pia truy nã anŭn jing êdai hĭn kơ anŭn. Jing ñu čang áp dụng mă dơ̆ng mơ̆ng dŏ lơ 11 mlan 6 thŭn 2023 anŭn. Jing ñu lŏ áp dụng dŏ anŭn jing tơ ñu lŏ hưn kơ UN laih anŭn hưn kơ kơnuk kơna Thái. Jing msĕ kơ lač lĕ kơ êlâo jing boh blŭ khủng bố jing ñu soh ti kơƀut čar gum ñu soh kơ ñu pô. Jing lĕ arăng mơ̆ thâo mă bruă ôh. Tơ anŭn hơdrơi hăng Yuan hơdrơi jing ñu mơdê hĭn. Kơ dah lĕ UN ñu thâo kơ bruă drơi hăng Yuan mơ̆ng sui laih. Kơnơ̆ng ka arăng čang ha blŭ đôč laih anŭn ka hmâo mơnuih drơi pô nao ƀu la klă mơngač sĭt drơi pô ti anôk kơƀut čar lŏn lan la bi mguôp dih đôč. Kơ yua dah lĕ tơlơi krŭ drơi mơ̆ng sui laih msĕ kơ lač. Jing lĕ arăng ka hmâo mông găl ha ôh jing. Kơ yua dah lĕ drơi lĕ jing drơi đấu tranh về dŏ tự do anŭn lĕ anŭn čang drơi hmâo tơlơi kơ kriê jăn anŭn mơ̆ng sui laih, djơ̆ ih mrâo anai ôh msĕ kơ lač anŭn. Jing lĕ jih jang tơlơi Yuan blŭ anŭn arăng mơ̆ hmư̆ ôh. Tơdah Yuan ñu pô, Yuan ñu pô anŭn, quốc tịch Yuan ñu pô anŭn, yes. Có thể là arăng hmư̆ tơlơi kơnuk kơna ñu, kơ dah drơi jing mơnuih Đêga, Yuan jing Yuan, Vietnamese and the Đêga is different. Laih anŭn lĕ the Central Highland is separate part of, from Vietnam, jing mơ̆ng sui arăng hmâo laih jing dơ̆ng từ vĩ tuyến 17 dơ̆ng truh kơ Dhŭng anŭn pia lĕ South Vietnam. South Vietnam kăn dưi claim lĕ mơ̆ Central Highland drơi, ñu lač drơi lĕ Central Highland in Vietnam mơ̆, ñu lač jing lĕ cao nguyên, ñu pia cao nguyên Trung phần ñu lač, Việt Nam, trong Việt Nam. South Việt Nam ñu mơ̆ dưi claim lĕ mơ̆. Ñu lač anŭn lĕ anôk djuai ania drơi. Jing lĕ dơ̆ng mơ̆ng Bảo Đại dih, laih anŭn dơ̆ng mơ̆ng vua Bảo Đại lŏm truh kơ Diệm, jing ñu hmâo program kơ drơi đàng hoàng, ñu hmâo hră drơi pô, ñu hmâo khua drơi pô, gưl anŭn. Kơ dah lĕ dŏ ti gŭ tơlơi kơ kriê kơnuk kơna South Việt Nam, laih anŭn hmâo kơnuk kơna Mi, jing dŏ hăng South Việt Nam. Snăn tơlơi tŭ juă drơi ñu mơdê hĭn hăng ră anai hĭn. Ƀơi ră anai lĕ jing sa đảng tơ ñu, laih anŭn mơ̆ng North Việt Nam jing ñu čang lăm jih yơh. Ñu pia hmâo hơdră, ñu dŏ 10 năm, 5 năm, 20 năm, ñu čang bi rai drơi. Ƀiădah lĕ, ñu mơ̆ hmâo srăng dưi bi rai, kơ yua dah drơi ti čar Mi anai drơi ăt kơtang mơ̆ đấu tranh laih anŭn lĕ. Laih anŭn jih jang kơƀut čar gum, laih anŭn kơƀut lŏn lan ala, laih anŭn kơnuk kơna Mi, ñu thâo Mi pô ñu tŭm dŏ mbĭt hăng drơi. Laih anŭn drơi pô tŭm ngă kơhan tĭng kơ North Việt Nam, drơi tŭm ngă kơhan tĭng kơ South Việt Nam, drơi tŭm ngă kơhan Mi, jing dŏ anŭn lĕ, jing arăng thâo laih, jing ka hmâo mơnuih nao ƀing khah đôč. Snăn lĕ kâo čang rơmang ti anăp anai anŭn ipul bruă, phŭn bruă Đêga drơi sa lĕ jih jang ƀôn sang drơi hmâo tơlơi bi mguôp, drơi mă bruă sa ai, laih anŭn ya dŏ bruă djŏ anŭn drơi support sa ai, snăn drơi srăng dưi, tơdah drơi sa ai sĭt. Laĭ čăk si ngă tơlơi lŏ čăm tă phung găp djuai nuai ƀuôn, kơ ƀuôn sang dih, lăn wăt kơ phung ayŏng adơi dŏ jưh kơdăp ti ala Kur, mơ̆ ta ala Thái Lan, si ngă čăm tă mơtăn diñu tơlơi dŏ dơ̆ng, anai hin, ñu dŏ rơnŭk rơnŭk mơnuih hrơi mơjăk anai. Tal sa lĕ kâo čăm tă kơ phung ti ala čar Dap Ngư, ti ala čar Dap Ngư sĭt nik yơh, kâo hơdip ti ala čar Dap Ngư 20 thŭn jing ƀuh sĭt tơlơi Yuan bi rai, tơlơi Yuan mă lăn ala drơi, laih anŭn tơlơi hơdip drơi mơ̆ lŏ hmâo tơlơi dưi ôh. Mrô sa kơnơ̆ng drơi kơnang wah lač kơ Aê Diê, laih anŭn nao klă sĭt ti Aê Diê. Mrô dua dơ̆ng lĕ brơi drơi thâo hơdip. Si ngă drơi srăng hơdip hăng phung roh drơi. Si kăč drơi hơdip hăng diñu, laih anŭn yua dŏ drơi tơlơi duah ƀơ̆ng drơi, drơi răng dŏ anŭn, laih anŭn drơi prăp pre dŏ anŭn, laih anŭn lĕ ƀuôn sang drơi, brơi drơi gir hriăm lu kơ tơlơi hơdip ênuk anai hin, anŭn jing kơ ană ƀuôn sang drơi, sa kơ lač anŭn jih jang tơlơi dưi jing ti gŭ kơnuk kơna Yuan hă, ih nao sang ia jrao, diñu mơ̆ ih nao dah ih hmâo tơlơi truh ƀiă, ih nao hưn ti công an, diñu mơ̆ nao sang xã, diñu sang huyện, diñu mơ̆ hmâo sa djuai ana drơi ôh mă bruă hlăm kơnuk kơna Việt Nam. Kơnơ̆ng dah hmâo lĕ dŏ ñu yua pioh bi mrai djuai ana drơi pô hmâo, phung anŭn lĕ jing sa phung arăng yua mă krah êlan đôč, pĕ hăng anŭn đôč. Anŭn kâo lŏ mơtă kơ phung sang Aê Diê. Laih anŭn phung sang Aê Diê brơi ñu thâo khăp kơ phung drơi pô, laih anŭn phung kơnăp ñai brơi ñu thâo dru nao hriê, dlăng ba, đăm dlăng ôh kơ digơ̆ jing hai mang, jing drơi jing sa djuai ana sơăi. Anŭn jing phung hlăm ala čar drơi pô. Kơnuk kơna kơ UN anŭn gơ̆ jak laih anŭn. Jih jang dŏ information laih anŭn dŏ tơlơi interview anŭn jing arăng mă jih laih. Snăn lĕ kâo čang rơmang dih dŏ mơ̆n anŭn lĕ brơi dih đuaĭ dăp yơh, đuaĭ dăp dih pô. Yua dŏ dih ngă lĕ đăm brơi ôh. Arăng phung laih đaŏ anŭn, laih phung laih hmâo hrăm anŭn, brơi dih gir wah lač Aê Diê čang rơmang dih ruai arăng srăng ba dih. Ƀu phung ka đaŏ lĕ, dih blŭ, yua dŏ tơlơi dih đuaĭ, yua tơlơi arăng tơjuă kơ ih pô. Ƀu phung dŏ arăng laih từ chối anŭn dŏ mi lĕ deny laih dŏ application dih anŭn, brơi dih gir laih anŭn dih lŏ ngă hră, laih anŭn dih lŏ nộp kơ arăng dơ̆ng, laih dah arăng lŏ iâu anŭn dih blŭ kơ gŏ sang ih, blŭ kơ tơlơi truh kơ gŏ sang ih pô, si ngă tơlơi kơnuk kơna Yuan tơjuă dih đuaĭ. Kơ dah hơdră ti UN lĕ ñu hmâo tlâo pă mơta, sa ih đuaĭ tơlơi arăng tơjuă tơlơi đaŏ, dua ih đuaĭ kơ tơlơi arăng bi mdjiê bi rai, tlâo ih đuaĭ ih ngă tơlơi politic mi lač anŭn ih hmâo êpul mă bruă kơ djuai ana ih, tlâo anŭn. Tal pă dơ̆ng tơlơi arăng čang bi rai hlăm êpul, ăt ih dưi đuaĭ mơ̆n, arăng dưi arăng gang. Anŭn gơ̆ hơdră phung đuaĭ dŏ kơjưh hlăm čar Thái Lan. Anŭn kâo laĭ čăk kơ ih, laĭ čăk kơ mơ̆ng mơi, tơlơi blŭ anai, tơlơi mơ̆ng anai, tơm anŭn laĭ čăk kơ jih jang lĕ ƀing găp khăp lăng tơdah dih ƀuh mơ̆ đai kăl tơlơi mđung, tơdah dih kăp bình luận ti gŭ, dih mơ̆ laĭ čăk kơ jih jang, laĭ čăk Aê Diê. Laĭ čăk kơ dih, bye bye.